¿Alguna vez imaginaste convertir una simple cinta satinada en una obra de arte? Quédate, porque hoy te enseño a crear un hibisco rojo que te dejará sin aliento. Toma una pieza de cinta roja y otra más. Ponerlos cara a cara por su lado satinado. Cortar de esta manera. Sella el borde con el calor del fuego. Aplica silicona en la punta. Pegar encima la punta de la otra mitad de la flor. Aplica silicona en el resto del pétalo. Pegar el alambre. Y encima el otro lado del pétalo. Con esta témpera amarilla dar un color resaltante al pétalo. Hacer pellizcos en el borde para darle forma. Toma una pieza de estambre de pasamanería, solo la parte del hilo, y aplicar la silicona de esta manera. En ambos extremos. Y esperar algunos segundos para que seque. Toma la brocheta y la cinta blanca. Aplicar silicona en la punta de la brocheta. Forrar con la cinta. Si valoras este arte, suscríbete al canal. Es gratis y me ayudas muchísimo a seguir creando para ti. Pasa el calor del fuego para que se moldee bien. Cortar los pistilos por la mitad. Pegar sobre la cinta. En total son poner uno al lado del otro. Rodear el tallo. Enrolla uno de los alambres para que no se mueva. Acomodar.
Aplica una gota de silicona entre los pétalos. Y repite lo mismo por debajo. Toma una pieza de papel delgado. Puede ser papel higiénico. Doblar de esta manera. Cubrir la brocheta. Insertar el paliglobo. Y continuar cubriendo con el papel. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde. Doblar en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sellar el borde con el fuego. Hacer pellizcos para darle forma. En esta parte, hacer un pliegue. En total se pegará 4 sépalos. Aplica silicona en su lado satinado. Pegar debajo de los pétalos. Finalmente, forrar el tallo con cinta floral. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.